Ko e polokalama ʻa e Kautaha Kolisi Tutuku Kuini Sālote. Tapu mo e Tuʻi Fakaleveleva ʻo e ʻUnivēsi, ʻoku tau tui ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e Hau ʻo e ʻOtu Felenite, Kingi Tupou Ono. Tapu mo e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, ʻoku ʻafio tonu heni, ko e Palesiteni ʻo e Kautaha Kolisi Tutuku Kuini Sālote. Tala mo kāpui, kae tuku muʻa ke aofaki e tala fakatapu kakato ʻo e lotu pea mo e fonua. Pea tuku ke mau hūfanga ai, kae fakahoko atu ʻa e polokalama makehe mo e kau ako tutuku mo e kau mateaki ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Pea ʻoku ou kole ke kamata ʻa e polokalama ni ʻaki haʻatau lotu. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko e Tuʻi ʻo langi, pea mo māmani, mo e ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai ni. Ka ko ʻemau Tamai ʻa e ʻAfiona. Mau punou mo e fakafetaʻi kiate koe ʻi hoʻo taki fononga ʻo lava ke mau tūʻuta hao mo melino ʻi he pongipongi ko eni. ʻOku mau fakamālō atu ʻi he fakafaingamālie ʻo e Taʻahine Kuini, ka ko e Palesiteni ʻo e Kautaha Tutuku, ke ne ʻafio tonu ʻo kamata ʻa e polokalama, koeʻuhi ko e uki pē ʻo e Kautaha Tutuku ke fai ha teuteu, ko ʻemau hanga atu ki he taʻu 95 pea mo e senituli ʻo e kolisi, ne mau taʻimālie ʻi heʻemau ako ai. Mau kole atu ʻEiki Laumālie, tāpuaki mai ki he Taʻahine. Hāʻele mai, fakalotolahiʻi kimautolu. Pea tuku ke mau tui mo falala ki hoʻo kelesi, ke fakahinohino kimautolu ʻi he hala fononga ʻo e 95. Pea ka mau ka malava ha meʻa, pea ke ʻaʻau tokotaha pē ʻa e lāngilangi, koeʻuhi ko e ngaahi tāpuaki kuo mau lave monūʻia ai. Tāpuaki mai ki he Sekelitali Lahi, mo kimautolu ʻoku ʻi heni, kau Kolisi Tutuku ʻoku nau meʻa mai, kau mai ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē. Pea tuku ke hoko atu ʻa e polokalama ni, pea maʻu ai ha ngaahi fakakaukau mo e ʻilo ke fai ʻaki ʻa e teu mo e fakafetaʻi ki he taʻu 95 mo e senituli ʻo e Kolisi Kuini Sālote. ʻEiki, ʻoku mau ʻohake kotoa pē ʻa e lotu ni ʻi he huafa pē taha ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui, ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ko e aofaki ē ʻo e fakatapu kuo lava, pea ʻoku ou kole ke hūfanga ai mo fakafetaʻi Kautaha Tutuku, koeʻuhi ko e maʻu faingamālie ʻo e Taʻahine Palesiteni, pea ko e Sea foki ʻo e Poate, Kuini Nanasipauʻu, ke ne ʻi heni ai, koeʻuhi ko e polokalama ko eni. Mau fiefia foki ʻi heni pea mo e Sekelitali Lahi, Sālote Fukofuka, pea pehē ki he loea, Petunia, ke fakahoko atu ʻa e kiʻi polokalama ko eni. Ko ia ko e tāpuaki lahi, pea mo e fakakoloa ki he Kolisi Tutuku mo kitautolu kotoa, ʻa e ʻafio tonu heni ʻa e Palesiteni ʻo e Kautaha Kolisi Tutuku. Pea ko ia, tuku hē ʻa e faingamālie ni ke tō mei he Taʻahine Kuini ha koloa moʻotautolu. Mālō. Mālō ʻaupito Sela. Ko e fakatapu ē kuo ʻosi hono aofaki, pea ʻoku ou kole ke hūfanga pē ai, kae ʻatā ke fakahoko atu ʻa e polokalama ko eni ʻa e kau Kolisi Tutuku Kuini Sālote, pea ko e fakakakato eni ʻa e fakamatala fakataʻu ko ē ʻa e kolisi naʻa mou meʻa kotoa pē ki ai ʻi he ʻaho ʻo e kolisi, pea loto taha ai ʻa e fakataha ni ke hoko atu ʻa e teuteu ke hoko mai hotau taʻu 95 ʻi he 2021, pea hoko atu ai pē ki he taʻu 100. Ko hono fakakakato eni naʻe tuku mai ke hanga ʻe he poate ʻo tali ʻa e ngāue kuo fai ʻe he kōmiti siʻi naʻa nau fokotuʻutuʻu e ngāue mo fakakaukaua, koeʻuhi pē ko e ngaahi fiemaʻu ʻa e kolisi. Pea naʻe fai e vakai ki ai ʻo fengāueʻaki pea mo e Palesiteni Ako, pea pehē ki he Puleako ʻo e kolisi, pea naʻe lava mai ʻa e ongo mātuʻa mei ʻAositelēlia ke fai e ngāue ko eni fekauʻaki pea mo e fiemaʻu ke langa ʻa e kolisi. Pea ko e polokalama ko eni ko e fakahā atu ē ki heʻetau kautaha ʻa e ngāue kuo fai mei Maʻasi ʻo aʻu mai eni ki Sune, ʻoku mau loto lahi ke tuku atu ki he kautaha tutuku ʻa e ngāue ko ia. ʻA ia ko e fiemaʻu ke fai ʻa e ngāue ki he ʻapiako ʻAlu, ko e langa ʻo e ngaahi fakalelei ʻo e ngaahi loki ako, pea ʻoku hanganaki mai pea mo e langa fale, ko e ongo fale ʻe ua. Pea teʻeki leva ke fai ʻa e fakakakato ʻa e ngāue ki he ʻapiako Nofomaʻu, ʻoku ʻi ai hono ngaahi fiemaʻu ʻoʻona. Ka ko e konga ʻuluaki pē eni ʻetau ngāue ki he ʻapiako ʻAlu, koeʻuhi pē ko e fiemaʻu ʻoku vivili ki he ngaahi loki ako, pea ʻikai ke ngata ai, ka ʻoku fai e femahinoʻaki pea mo e puleako ki he fiemaʻu ke hikiʻi ʻa e tuʻunga ʻo e ako, pea mo e kau faiako ki ʻolunga, pea ʻoku fakalotolahi ia kiate kitautolu ke tau vakai ki he ngaahi loki ako, ki hano fakalelei, ki hano fakakakato mo fakanāunau, ke ʻohake ki he tuʻunga ko ē ʻo e ʻaho ni, ʻo fakatatau ki he fiemaʻu ʻa e kolisi, pea mo e fiemaʻu ʻa e fānau ako. ʻA ia ko e ʻuluaki ngāue ʻoku hanga ki ai ʻetau kautaha, ko e ngaahi loki ako. Pea ko e konga leva hono ua, ko e hanga atu ki he langa ʻo e ongo fale. ʻA ia ko e fale ko eni ʻe fakakakato ki ai ʻa e ngāue kotokotoa ʻe fekauʻaki pea mo e kau faiako, mo e puleako, mo hono fakanāunau ke fakafaingamālie ʻa e ngāue fakafaiako, mo e teuteu, pea ʻikai ke ngata ai ko e fekumi, pea mo ha ngaahi fakatahaʻanga ʻe lava kotokotoa ʻi he ongo fale ko eni. ʻE toki lave ki mui ki ai ʻa e kau ngāue mei he poate, ka ko e fie tuku atu pē ko e ngāue ʻoku hanganaki ki ai, ke tau vakai ki he taʻu 95, pea hoko atu ai pē ki he taʻu 100. Ka ko e ʻapiako Nofomaʻu eni pea mo hono ngaahi fiemaʻu ʻoku tuku mai ke tau fakanāunau ʻo fakalelei, pea mo e langa foʻou ki he ongo fale ko eni. Ko e fakakaukau leva kuo fai ʻe he kōmiti pea tali ʻe he poate, ko ʻetau tukuhau, ka te tau vakai ke tau tukuhau fakakuata. Pea ko ʻene aʻu ko ē ki he ʻaho ʻo e kolisi, pea tānaki fakataha leva e tukuhau ko ia ʻa e kolisi tutuku tāutaha, ʻa ia ko e kuata te ke lī ai hoʻo paʻanga ʻe 50. Pea ko e fakataʻu leva ko e paʻanga ʻe 200 ki he kolisi tutuku. Ka ʻoku ʻi ai leva ʻa e fakaʻamu ʻe lava pē ʻa e lī tāutaha, pea ʻoku ʻi ai e kau kolisi muʻa ia, nau pole mai pē kinautolu, he te nau lī fakatāutaha pē nautolu honau ʻinasi, pea toe ope atu. Ka ko e fakaʻamu ia ʻa e kau kolisi tutuku, tau faʻiteliha pē pe ʻoku ngāue fakatoʻu ako, pe ʻoku ke ngāue fakafāmili, pe ʻoku ke ngāue fakafoʻituitui pē koe, ka ko e fakaʻamu ke maʻu ho ʻinasi ki he ʻaho ko ē ʻo e kolisi. Pea kapau te ke lava koe ʻo tānaki fakakuata, pea ke aʻu mai ki he ʻōfisi ʻo e kautaha tutuku, ʻoku ʻatā pē mo ia. Ka ʻoku ʻi ai e fakakaukau ʻe lave ki hono fakaikiiki ʻa e kau mēmipa he polokalama ni. Naʻa faingamālie ke ke lava ʻo toe kumi mai mo haʻo toko fā kehe ke mou kaungā lī tukuhau. ʻA ia ko koe mo ho kaungā ako, pe ko ha niʻihi pē ho fāmili, te nau lava ʻo tokoni mai ki he pole ko eni, ke tātānaki, ke aʻu ko ē ki he ʻaho kolisi, kuo kakato ki ai hoʻo tukuhau, pea pehē mo ho kaungā ako. Ko ʻetau kautaha foki ʻoku ʻalu atu ʻo aʻu ki muli, ki Nuʻusila, ʻAositelēlia, Hauaiʻi mo ʻAmelika, pea ʻoku toe ʻi ai mo e vaʻa ʻi Lonitoni, ʻi Pilitānia. Ko ia ʻe lave e Sekelitali Lahi ko ha ngaahi fetuʻutaki ʻe ala fai ki he ngaahi vaʻa ko eni ʻi muli. Ka ko e fie fakamahino atu pē ko ʻetau ngāue eni ke kamata tokonaki leva kau kolisi tutuku, ko e fiemaʻu ko e hā ha tokolahi taha te tau lava ke nau poupou mai ki he pole ko eni mo tokonaki fakakuata ke maʻu ai ʻa e ʻinasi ko ē ki he ʻaho ʻo e kolisi ki Maʻasi. Ke fai ʻetau kātoangaʻi ʻaho ʻo e kolisi, pea lava ke tānaki ai e tukuhau, ʻoku ou tui pē te mau toe tuku atu ha ngaahi ʻaho kimuʻa, ke lava kakato ai ʻo tānaki. ʻOku ngali toʻo maʻamaʻa pē, ka ko e ʻuhinga ke tau lava tokolahi ʻo kau mai ki ai, ka lava maʻu e sēniti ke fai ʻaki e ngāue ko eni ki hotau ngaahi loki ako, pea pehē ke tokonaki ki heʻetau fale. Ka ko ʻeku fie fakalotolahi atu pē, ko ʻetau ngāue kau taha tutuku, ko e ngāue ʻa e fefine tāutaha. Pea ʻoku ou ʻamanaki pē mou fanongo mai ke takitaha tokonaki, ko e hā hoʻo meʻa ʻoku ala lava ke maʻu ai hoʻo tukuhau ki he kuata pe ko e taʻu. Ko e paʻanga ʻe 50 ki he kuata pe ko e 200 ki he taʻu. Faʻiteliha koe, pe ko e tō hoʻo lesi, pe ʻoku ʻi ai haʻo ngoue, pe ko hoʻo vesitapolo, pe ʻoku ʻi ai haʻo tutu ke fai haʻo lālanga, pe ko ha tuitui, ko e hā ha kihiʻi meʻa, naʻa mo e ngaahi haʻo hina lolo, haʻo lolo fakatau atu. Te mau fakakaukaua ha faʻahinga founga ʻe lava ke tau fakatahataha ai, ke fakatau mai ai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku mou lava ʻo ngaohi, kae maʻu hoʻo ʻinasi, kae fakataha ʻetau kautaha ke fakatau, pea ngaohi e ngaahi meʻa ʻo tuku atu ke fakatau ʻo maʻu mei ai e paʻanga. ʻOku ou ʻiloʻi ʻoku nima fakatupu, pea nima moʻui, pea maʻuiʻui e ngaahi meʻa lahi ʻetau kautaha, koeʻuhi ʻoku mohu fakakaukaua, pea mohu talēniti ʻa e kau fefine ʻetau kautaha. Ko ia ko e fakaʻamu ia, fakakaukauʻi ko e hā haʻo meʻa ʻe maʻu mei ai. Heʻikai ke tau toe fakakaukau folau ki muli. Tuku pē ke fai mai ʻenau ʻofa. Ko e taimi faingataʻa eni kiate kitautolu kotoa. Ka ʻoku ʻomi he ʻOtua e ngaahi faingamālie, pea ne ʻomi ʻa tahi, pea mo e kelekele mahu, ke tau ngāueʻi, pea tau maʻu e fua ko ia ʻoku tau fiefia ai. He ko ʻetau ngāue mo ʻetau langa ki he langilangi ʻo e ʻOtua tokotaha pē. Pea ʻoku ʻikai ke ne tuku mai ke tau ngāue tokotaha pē. ʻOku ne ʻomi e ngaahi faingamālie. Pea ko e fakalotolahi ʻoku ou ʻoatu, ʻoku hā ia 2 Kolinitō vahe 9 veesi 8. Pea ʻoku mafai noa pē ʻe he ʻOtua ke ʻatu ke mou fonu mahuohua ʻi he faʻahinga foaki kotoa pē, koeʻuhi ke feʻunga hoʻomou koloa kehekehe ʻi he tokoni kotoa pē, ʻi he taimi kotoa pē, mo e meʻa kotoa pē, pea toe haʻamou meʻa ke fai ʻaki ʻa e ngāue lelei kehekehe. Ko ʻene kelesi ʻānoa pē, lahi pē te tau fonu mahuohua ai. ʻOmai e faingamālie, ko e tūkunga loto pē kau fefine ke lelei pea faʻa fai mo e fakafetaʻi. Ke fai ʻaki ʻetau foaki, pea ʻikai ko ia pē, kae tala mai ʻe toe toe ia ki he ngaahi foaki kehekehe. ʻOku ou ʻamanaki pē ke tau ngāue fakataha, ʻo kamata atu, ko ʻemau tulituli e taimi naʻa tau fakataha ʻi Maʻasi. Ko Sune eni ʻoku tuku atu ai ʻetau ngāue mo e founga ke tānaki atu ʻaki ʻetau tukuhau, pea ʻikai ke ngata ai, ka ko hono ngaahi taimi ʻoku fakaʻatā mai. Ko ia ʻoku ou ʻamanaki ki ha taʻu te tau ngāue lelei, ngāue fakapotopoto, fakafuofua lelei, pea ʻi he māfana mo e loto lelei. Ko ia e lea ʻoku ou hanga tuku atu ke fakahā ʻaki ʻetau ngāue. Kau tukuange muʻa ha faingamālie ke fakakakato mai ʻe Petunia, ko ia ʻetau loea, pea pehē kia Sālote Fukofuka, ko e Sekelitali Lahi, fekauʻaki mo e tokonaki ʻetau ngāue ki heʻetau langa ki he taʻu 95, pea hanga mai mo e taʻu 100 ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Mālō. Pea ko e kole ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi aofaki kimuʻa kae ʻatā ke u kiʻi tokoni atu ʻi he kiʻi tafaʻaki ko eni kimuʻa pea toki hoko atu kia Petunia. ʻUluaki pē kau kolisi tutuku, ko e ngāue ko eni naʻe fakahoko maʻa e moa ʻa e Taʻahine Kuini. Ko e ngaahi tātānaki fakakaukau ia mei he ngaahi vāhenga lalahi ko ē ʻo Tongatapu ni. Vahe Hahake, Vahe Hihifo, Vahe Loto, Vahe Kolomotuʻa, pea mo Vahe Kolofoʻou. Pea ʻi Tīsema naʻe aʻu atu ai ʻa e fakataha ki he vāhenga Nuʻusila ʻa e Taʻahine Kuini, pea naʻe kakato ʻi ai ʻa e kau kolisi tutuku mei he ngaahi tapa kehekehe. Pea makatuʻunga ʻa e fokotuʻutuʻu ko eni naʻe fai ki ai ʻa e meʻa, ʻa e ngaahi fakakaukau kotoa pē naʻe ʻomi mei he kau kolisi tutuku. Ko e vīsone ko eni ʻoku tau hanganaki atu ki ai. Ko e fakaʻamu ke hoko ʻa e Kolisi Kuini Sālote ko e ako lelei taha ia. Pea ke fili fika ʻuluaki ki ai ʻa e taʻahine kotoa ʻa e Siasi Uēsiliana, pea mo Tonga ni foki. Pea ko e teke ʻo e lelei taha ʻe maʻu ia mei he aʻusia ʻa e lelei taha ʻo e ʻatamai, sino, pea mo e laumālie. Pea ko e ngāue ko eni te tau kamata ʻaki, ko hono teke ia ʻo e ngaahi ngāue ke fakatupulekina ʻa e lelei fakaʻatamai ki he fānau ako. Pea ko e fale ako ʻoku fakaʻamu ʻa e Taʻahine Kuini pea mo e kōmiti ke fokotuʻu ko e ongo fale ke tokoniʻi e kau faiako ke nau aʻusia ʻa e lelei taha ʻi he fekumi mo e fakatotolo mo e ngāueʻi ʻa ʻenau ngaahi lēsoni taautaha. ʻIkai ngata ai ka ʻoku hangē ko ia ko hotau koloa kuo tō, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki ke toe fai ha fakahelaʻi kimoutolu ʻaki ha fononga atu ki tuʻapuleʻanga. ʻOku tau fakakaukau kotoa, ko e lelei taha eni ʻe ala fai, koeʻuhi ke ʻoua ʻe fakahelaʻi ʻa e kolisi tutuku, pea mau kole fakamolemole atu kapau ʻoku fehālaaki ʻa e fokotuʻutuʻu, ka ko e siʻisiʻi taha eni ʻa e fakakaukau ʻa e kōmiti ʻi hono fakahelaʻi kimoutolu, pea ko ʻetau ʻamanaki ʻe kau ʻa e Laumālie ke tokonia kitautolu ke tau vakaiʻi ʻa e moʻoni ʻo e ngaahi fakakaukau ko eni, pea ke tau tali ʻaki he loto hangamālie. Ka ʻoku ou tuku ange kia Petunia ke ne hanga fakaikiiki atu ʻa e fakamatalaʻi ʻo e anga ʻo e fakakaukau ki he tānaki ʻo ʻetau tukuhau. Mālō. ʻOku ou fakatapu heni mo e Taʻahine Palesiteni Lahi, mo e Sea ʻo e Poate ʻo e Kolisi Tutuku ʻo e Kolisi Kuini Sālote, Kuini Nanasipauʻu. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga ʻi he fakatapu kuo aofaki, kae ʻatā ke u fakahoko atu ʻa e fakaikiiki ʻo e maʻimoa mo e ngāue kuo meʻa ki ai ʻa e Taʻahine Palesiteni. Ko e kaveinga ʻo e fakakaukau ko eni houʻeiki kolisi tutuku, ʻoku tuku atu ʻo anga peheni. Ko e ʻaikona ʻa e fefine kolisi tutuku ʻo e Kolisi Kuini Sālote ki he hala fononga ʻo e taʻu 95 mo e senituli ʻo e kolisi, 2016 ki he 2026. Ko e fakaʻamu ē kuo meʻa ki ai e Taʻahine ke tau fakahoko ʻa e okooko ko eni ʻaki ha tānaki fakakuata ʻo ha paʻanga ʻe 50. Pea ʻi he ka hili leva ha taʻu ʻe taha ʻoku mahino, ko e fakakātoa e okooko ʻa e fefine kolisi tutuku ko e 200. Ko e fokotuʻu ko eni ʻoku fai e fakaʻamu ke fakahoko muʻa ia ʻi ha taʻu nai ʻe nima. Pea ko e fakaʻamu ʻo e fokotuʻu ni ke maʻu ha kau fefine kolisi tutuku ʻe toko 10,000 nai ke nau fakahoko ʻa e feilaulau ko eni. Pea ko e pole eni ʻo e fakaʻamu ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa e fakaʻamu ʻa e poate ke maʻu ha kau kolisi tutuku pau, mamahiʻi meʻa, mo longomoʻui ʻe toko 2,000 nai, ke nau fakakouna mo ha toko fā kehe, ke maʻu ai ʻa e toko 10,000 ko eni. Ka lava ia, pea ʻe anga peheni leva ha ola ʻo e ʻaikona ʻa e fefine kolisi tutuku ʻo e Kolisi Kuini Sālote ki he hala fononga 95 mo e senituli ʻo e kolisi, 2016 ki he 2026. ʻI he kuata ʻuluaki, ʻe maʻu fakakātoa ai ha paʻanga ʻe 5 kilu. Pea ʻi he toenga kotoa e kuata ʻe fā, ka maʻu ʻa e toko 10,000 ʻi he okooko e paʻanga ʻe 50, ʻe maʻu ʻa e 5 kilu ʻi he kuata kotoa pē. Pea ʻe fakakātoa ʻi he taʻu, ʻe maʻu ai nai ha paʻanga ʻe 2 miliona. Pea ko e fakaʻamu, kapau ʻe lava ʻo tauhi ʻe he fefine kolisi tutuku ʻene kiʻi ʻaikona ko eni ʻi he taʻu ʻe nima, te tau aʻusia ai ha fakakātoa ko e paʻanga ʻe 10 miliona ʻi he taʻu ʻe nima. Ko e anga ia ʻo e fokotuʻutuʻu mo e maʻimoa ʻa e Taʻahine Palesiteni Lahi mo e fakakaukau ʻa ʻene poate ki he ngāue kuo tuku atu. Mālō. Mālō ʻaupito Peninia, pea ʻoku ou kole pē ke u hoko atu kae toki vakai pe ʻoku fie ʻi ai ha toe tō folofola mei he Taʻahine Kuini. Ko e felāveʻi ko ē mo kimoutolu ʻi muli, ko ena ʻoku ʻamanaki ke tuku atu ʻi he peesi Facebook pē ʻa e Kolisi Kuini Sālote ʻi Tonga ni. ʻA e maʻimoa ko eni lolotonga ʻi ai e Taʻahine Kuini. ʻI he taimi tatau pē ko e fakaʻamu ʻo e okooko ko eni naʻe lave ki ai ʻa Petunia, kau kolisi tutuku ʻi muli, ke ke lī pē hoʻo ʻinasi ʻi he paʻanga pē ʻo e fonua ʻoku ke ʻi ai. Kau ʻAmelika, ke ke lī pē hoʻo paʻanga nimanoa ʻi he paʻanga ʻAmelika. Pea pehē ki ʻAositelēlia, pea mo Nuʻusila foki, mo ha toe fonua pē. Pea aʻu atu ki Pilitānia. Ko hono ʻuhinga, he hangē ko e anga ko eni ʻo ʻetau tukuʻau mai he kolisi, ʻoku tau ngāue fakakulupu. Pea ʻoku tokoniʻi maʻu pē ʻe he mālohi ʻa e vaivai. ʻOku mahino, heʻikai lava ʻe he tokotaha kotoa pē ke fakakakato hono ʻinasi. Pea ko e ngaahi tōnounou ko ia ʻoku mau fakaʻamu, ʻe lava ia ʻe he fakafetongi paʻanga ke ne hapai hake ʻa kinautolu ʻoku tōnounou. He ko e fononga ʻoku lōloa. ʻOku ʻikai ko e taʻu ʻe taha, ka ko e taʻu ʻe nima. Pea ko kinautolu te nau faingataʻaʻia he taʻu ko ē, te nau faingamālie kinautolu he taʻu ko ē. Ka neongo ia ko e ʻamanaki, ʻe lava he tōnounou ko eni ʻe he fakafetongi paʻanga ke ne kaufakiʻi hake ʻa kinautolu ko ē ʻe tōnounou. Naʻe fakahoko e fakataha fakamuimui ʻa e Taʻahine Kuini pea mo e poate, pea ko e fakataha māfana, mo lelei, mo fiefia. Pea hangē ko e lave kimuʻa, naʻe ʻi ai e niʻihi, lea mai e tokotaha fakafofonga mei he vahe taha, ʻo ne tala mai, ko ia ʻoku ʻi he 70 tupu ia. Pea ʻi heʻene pehē, heiʻilo pe ʻe aʻu ia ki he taʻu ko eni ʻe nima ʻoku tau fononga atu ki ai. Pea ko ia te ne lī ʻe ia hono ʻinasi ko e 1,000 ʻi he taʻu. Ko ia ʻoku tau lotu ke moʻui fuoloa e fefine ko eni, ke toe moʻui mai ki he taʻu kahaʻu, ke toe lī haʻane 1,000, he ko ʻene pole ia naʻe pehē. Ko e kulupu, fakakulupu toko nima kau fefine kolisi tutuku, ʻoku ʻuhinga ia ko koe kolisi tutuku, pea mo ha toko fā kehe. Ko e tokotaha naʻe lea mei he vāhenga ʻe taha naʻa ne pehē ia, ko e toko fā ʻaku eni kuo u sio loto ki ai, kakai tangata kātoa. ʻUhinga ia kau kolisi tutuku, ʻoku ʻikai ke fakangatangata pē ʻa e toko fā ko ē ke ke maʻu mai mei he kau kolisi tutuku pē. Ko ia ʻoku ʻi ai e ʻamanaki ʻe kau mai mo e kau kolisi tutuku mei he kaungā ako kehe, ke tau fataki ange ʻa e maʻimoa ko eni, heiʻilo naʻa tau fonua ʻi he fakakaukau lelei mo maʻongoʻonga kuo ʻomi mei he Taʻahine Kuini. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu. ʻOku ou fakaʻamu pē ke fakalotolahi atu kau kolisi tutuku. Koeʻuhi ko e meʻa kuo folofola ʻaki ʻe he Taʻahine. ʻA ia, ko e, naʻe lave ʻo fekauʻaki pē mo e ngaahi potoʻi ngāue naʻe fai hotau akoʻi ki ai. ʻA e lālanga, ko e tuitui. Pea ko eni kuo mou ʻinasi atu e niʻihi ʻi he ngaohi ʻo e ngato mo e ngaahi meʻa kehe. Pea mo e teuteu e meʻatokoni. Pea aʻu ki he lolo. Ko e ngaahi mālohinga, ko e ngaahi mālohinga naʻe foaki ʻe he ʻEiki ʻe lava ke maʻu ai ʻa e moʻui ʻa e kau fefine, pea ko e tokolahi ʻo kitautolu ʻoku tau lava ke fakaʻaongaʻi ʻa e ngaahi potoʻi ngāue ko ia. Koeʻuhi ʻoku mahuʻinga ʻa e meʻa kuo fakakoloa kuo fai ʻe he taʻahine, he te ke lava pē ʻo fakakaukauʻi ʻa e ngaahi potoʻi ngāue ko ia, tō e vesitapolo, pe ko e hā ha faʻahinga meʻa ʻo fakahoko mai ia, ʻe lava ke fakahoko mai ki he ʻōfisi mo e Sekelitali Lahi, koeʻuhi ko ha niʻihi te nau lava ke nau fakaʻaongaʻi ʻa e meʻa ʻoku ke mafai ke fakahoko ʻo tokoniʻi ai koe. Pea ʻoku ou tui ʻe ʻikai ngata pē ʻiate koe mo ho ʻinasi ki he Kolisi Tutuku, ka ʻe lava ke toe tokoni atu mo ia ki ho fāmili. Pea ʻoku tau fakamoʻoni ki he kau Kolisi Tutuku tokolahi kuo nau lava fakahoko e ngaahi ngāue ko eni, ʻikai ke maʻu haʻanau ngāue, ka ko e ngāue ko e kokaʻanga, pe ko e lālanga, pe ko e tō e ngaahi ʻakau. Pea ʻoku ou tui ʻi he ngaahi taʻu ko eni ʻetau fononga te tau lava fetokoniʻaki ai. ʻO mau poupou atu, koeʻuhi ke lava maʻu ai ʻa e kiʻi ʻinasi ʻoku fakaʻamu ʻa e Kolisi Tutuku ke tokoni mai ki heʻetau ngāue. Ko ia ʻoku pehē ʻa e fiefia, ko e koloa lahi mo feʻunga ʻaupito, ʻo ʻikai pau ia ke tau sio atu ki ha ngāue ʻi ha tafaʻaki ʻoku vāhenga lahi pē, ʻikai. ʻOku ʻi ai pē hotau ngaahi talēniti naʻe foaki mai he ʻEiki, ka ko e hā pē ha meʻa te ke malava, pea ko e hā meʻa te mau lava tokoni atu ai ki hono ʻoatu ki ha niʻihi te nau fiemaʻu hoʻo ngāue, pea maʻu ai ha sēniti, koeʻuhi ko e ʻinasi ko eni ʻoku ʻoatu ʻe he poate, pea mo e kautaha Kolisi Tutuku. Mahalo ko e kiʻi tānaki pē ia, Sekelitali Lahi. Mālō ʻaupito Sela, mahalo ko e kiate kinautolu ʻoku fanongo mai mei muli. ʻOku ou ʻamanaki pē ke tau toe femahinoʻaki ʻi he fetohiʻaki, ke fakaikiiki atu ha ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke fakamaʻalaʻala kiate kimoutolu. Ka neongo ia, ʻe ʻi ai pē ʻa e tohi pangikē ʻa e Kolisi Tutuku mo hono fika, te u toki fakahoko atu kiate kimoutolu, ko e ʻuhinga ko kinautolu ko ē kuo nau loto nautolu ke fai mo fakahū mai ʻenau tukuhau, pea ke nau fakahū hangatonu mai pē ki he ʻakauni ko ia. Ko Tonga ni ʻe tānaki fakataha ʻa e tukuhau ʻuluaki, ʻo e taʻu ʻuluaki, ʻi he ʻaho ʻo e kolisi ʻi Maʻasi ʻo e 2018. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga eni ia ke ʻoua ke tuku ai ʻa e lili fakakuata, ʻa eni ʻoku fai ai hano fokotuʻu atu. ʻI he taimi tatau, ko e tānaki fakakātoa ʻe toki fai ki Maʻasi ʻo e 2018. Faʻiteliha pē ʻa muli, pea hangē ko ʻeku lave, mahalo pē te tau toe femahinoʻaki ange, ka toki fai hono mou fakaikiiki. Ko e polokalama TV ko eni ʻoku mau ʻamanaki ke fakahoko, hokohoko atu ʻi he kahaʻu, hono kamata eni kuo fai he Taʻahine Palesiteni. Pea ʻi he māhina kotoa pē ʻe ʻi ai ʻa e polokalama ʻa e Kolisi Tutuku. Tuku kehe, kapau ʻoku ʻi ai ha toʻu ako ʻoku nau fakaʻamu ke nau ngāueʻaki ʻa e faingamālie ko eni, ka mou kātaki te mou totongi pē hoʻomou polokalama. Ko ia ʻi heʻene pehē ʻe malava ke tuʻo ua ʻa e polokalama ʻa e Kolisi Tutuku ʻi he māhina. ʻOku pau ʻaupito ʻa e polokalama ʻoku fakahoko atu mei he ʻōfisi, ka ʻoku fakaʻatā atu ki he kau toʻu, kapau ʻoku mou fie fakahoko ʻa homou polokalama, pea naʻa mo e ngaahi vāhenga, ʻoku ʻatā pē ʻa e polokalama kiate kimoutolu. Mahalo ko hono lava ia ʻetau polokalama ki he efiafi ni, pea ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi ki he Taʻahine Palesiteni, ʻi heʻene afeitaulalo ʻo kau fakataha mai mo kitautolu ʻi he efiafi ni, pea ʻoku ʻofa pē ʻoku ongo atu ki heʻetau kau mēmipa kotoa ʻi he tapa pē ʻo e kolope. ʻOku ou kole heni ki he faifekau ke ne fakaʻosi ange ʻetau polokalama. Ke tau lotu. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi atu ʻi he lava lelei ʻo e polokalama ʻo e pongipongi ko eni. Ko ʻemau kole pē ʻEiki, tuku muʻa ke mau tali ia ʻe heʻemau fanga tokoua, fanga faʻē ʻoku nau ʻi he potu kehekehe ʻo e māmani, pea nau toe tokoni mai pē ʻi he tataki ʻa e Laumālie ki ha ngaahi founga ʻe tokoniʻi kotoa kimautolu ke ikuna ʻa e fatongia ko eni. Tāpuaki mai ki he taʻahine mo e ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku ne fuesia, ke tataki ai pē Laumālie ʻo e ʻAfiona. Pea ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻOfa lahi ʻOtua ko e Tamai, feohi Laumālie Māʻoniʻoni, ki he Palesiteni ia, ka ko e Kuini ʻo Tonga, mo kimautolu, mo e kautaha tutuku, kae ʻumaʻā e kau ngāue ʻo e fale ni, ʻi he ʻaho ni, pea ʻoua naʻa hili, kae fai pē ke taʻengata. ʻĒmeni.